Kalau ka Pakanbaru, Putri, tamui Pak Jumanto. Tapi tolong jalehkan dulu kampuang di ma dan status baa. Pak Jimanto, tanyokanlah sajo. Namo Putri, kampuang di Sungai Salak dan status tampek tigo. Tanyo diri dulu Pak Jimanto, lai ka talok pai pulang ka Sungai Salak, ka Sungai Salak, tinggi bukik ka didaki, ka Sungai Salak, lai talok pulang. Sabanta dulu, selamat datang kito ucapkan kapado tamu-tamu kito, dunsanak kito, rombongan pagurau dari Agam, dari Bukittinggi, Yai Dazal, Samuik Api, dan Paduko, dan Dajianto, alhamdulillah, dunsanak kito dari Bukit hadir. Selamat datang. Yo, yo, yo. Oke. Hai, Doni. Sabanta dulu. Nyo dia lagi show. Dari Toke Buah. Putri, tolong bau-bau Pak Haji Sek bajongkok tu. Kan muko bana dia duduak. Nek Putri sana dulu. Sabanta. Jan dibaok dulu, Put. Jan dibaok dulu jongkok tu. Dari Pak Haji. Ya. Minang. Ya. Ya, di musik dak tadanga ko, kalau lagi ado jeda tu lah bisa. Ya, dah. Pakai pemandian. Pakai pemandian mana? Ah, ko dari Pak Etek. Masuak aia talingo Pak Etek, tolong anak Pak Etek ulang pantun tadi. Lai tibo jando Pak Etek nan kanduang, oi, dalam lagu, oi, nan taraso, oi, nan taraso, onde di malam ko. Sayangi kami, ayah jan saketek nan kanduang, oi, lah baraso, oi, sasadonyo, oi, sasadonyo, onde Oh, Pak Guru, dipapanjang. Ah, kalau ndak baraki, dari Pak Haji Dedi Bukittinggi, Seriang Pak Haji Manto, di lagu Arau Babeleang ko, kalau buliah pintak jo pinto, taragak kami mandanga suaro buleh, naik buleh lah. Ah, jadi lo yo Mayola, Pak Etek ni. Baru anak Pak Etek ni. Pak Etek, ya. Ni. Kan anak Sutan Betawi. Pak Haji, saya. Apa? Oh, banjir, ya. Sabanta. Ah, jadi kok boleh? Ada Armen Tanah Abang, ko pasan Pak Haji, saya. Ah, impus piti di saku karuak, jan piti nan di meja tu, jan tanam ka muko ya, dari Pak Haji, saya. Awak biaso jadi tukang jahit, nan tuan lah ragu bakal, lah ka badendam, lah ka badendam, karano den dinyo. Antah apo lai namo panyakik lah dari Oh, Bunda Yola. Pasan ka Pak Etek Yola. Pak Etek, lai Pak Etek. Tujuah anak Pak Etek di Saroso, sabanyak amak tu ndak basilau-silau anak di Saroso Pak Etek. Ai, Yo, jawek dek Ina. Tolong sikapi, Ina. Ko Pak RT ko, yo. Sambatawi tujuah anak di Saraso, sajak andenyo ndak ado, ndak basilau-silau dek nyo lai, oh. Ah, ko yo heran. Baa dek bapak etek dulu, bapak apa kan? Ah, lah indak lagi bunda leh. Lah bapak etek, oh, Pak Guru. Masuak aia talingo Dedi. Santiang urang barat, urang Amerika ko lagu dendang, nah, ulang lah buliah baliak. Sudah tu baru sikapi pasal tadi dek Ina, oh. Ah, sasek salah. Sajak saisuak sampai kini ko di upa, ndak pernah jadi Pak Etek. Ah, jadi apa-apa ni, jadi Pak Etek yo. Sajak dulu Pak Etek je. Ulang pantun liak, wo. Ulang lah. Santiang pulo urang barat ko lagu saluang. Tunggu Icang minta. Apa Pak Etek? Ba Pak Etek. Ah, salam lah jo anak, yo lah. Ah, yo anak mah, apa mah? Kosong sajo salamnyo, Pak. Eh, lah bara tahun ndak salah? Kalau anak, tapi yo tetap anak, yo Pak Etek, tapi anak Pak Etek. Anak pisang, yo. Awak biaso jadi tukang jahit dari dia, lalu badan jahit lah ka badendang, jahit lah ka badendang, Antah apo nan namo panyakik lah dari tahe, kalau dilampeh dek kanai lai buang urang. Kanai lai buang urang, di ma lah nyo kini. Itu panyakik nan paliang mamariangi, ai buleh, ai. Kanai dicubo-cubo pulo di siko. Kanai dicubo-cubo pulo di siko. Ayalah jaleh nan kanduang bau nan nyo angik dek indak, oi, nan tangan nan kanduang bangkek pulo. Ondeh bakalangan, oi, bangkek pulo. Ah, sabanta dulu. Sabalun kito aliah ka lagu nan lain, ko ado pasan dari Haji Atiak. Yo, alun pueh kami mandanga buleh mambaokan lagu iko, yo. Santiang pulo urang barat ko mambaokan lagu dendang. Ko nek lah salah buleh dulu. Kalah urang Minang inyo, yo. Ya, basaba sasudah ko kito patas tadi 50.000 dari Agam, Karang Sariak Sungai Pua, kandak dari